Diolch hefyd i'r ddau siaradwr blaenorol sydd wedi gwneud pwyntiau teilwng iawn yn barod. Mae Bacteryfas wedi esbonio i mi rhai o'r rhesymau pam nad yw bobl yn dewis defnyddio gwasanaethau cyhoeddus yn Gymraeg eu bod nhw'n gael. A da ni wedi clywed bod hyn yn bod broblem gyffredinol ac hynny ar draws sectorau. Dwi'n siŵr felly na fydd yn syndod bod y broblemau yma hefyd yn bodoli o fewn gwasanaethau iechyd ac yn benodol gwasanaethau iechyd meddwl. Pam felly bod hyn yn digwydd a be ydy perthnasedd y cynnig rhagweithiol? Yn wahanol i'r rai sydd wedi siarad yn barod, dwi ddim yn ddoctor yn unrhyw ystyr o'r gair, ond fel rhan o gwrs meistr nes i'n ddati i gwblhau darn o waith yn edrych ar be mae'r Gymraeg yn ei olygu mewn gwirionedd i gleifion iechyd meddwl. Ydy o'n gwneud gwahaniaeth i'r profiad nhw ac os ydy o ym mha ffordd a pham felly nad oes mwy o bobl yn derbyn ac yn ceisio gwasanaethau Cymraeg. Be sy'n siarad ag 8 unigolyn oedd â phrofiad o dderbyn gwasanaethau yn Ngwynedd, rhain i gyd yn bobl oedd wedi nodi ar ddechrau'r astudiaeth mae'r Gymraeg fydden nhw wastad yn ei ddefnyddio gyntaf ym mhob cyd-destun petai hynny'n bosib. Rhywbeth oedd allan yn amlwg iawn yn y canlyniadau oedd y dystiolaeth gadarn yn cefnogi'r angen am y cynnig rhagweithiol a dystiolaeth gadarn felly bod yr hen gysyniad o ddewis iaith mor werthfawr ar y pryd a'r gwaith fel wnaed tuag at gweithredu hwnnw i fod yn gysyniad sydd bellach wedi dyddio ac yn annigonol i'r Gymru gyfoes. Roedd yr holl gyfranogwyr yn cydnabod gallai iaith y wasanaeth effeithio ar eu mynegiant nhw, ar y berthynas efo'r ymarferydd ac ar effeithiolrwydd y gwasanaeth gan droi'r sefyllfa yn un llawn rhwystredigaeth. Serch hynny, oedd hi hefyd yn glir nad oedd y nifer helaeth ohonyn nhw yn fodlon hyd yn oed derbyn gwasanaeth Cymraeg pan oedden nhw'n cael ei gynnig o heb sôn am ofyn amdano fo. Bydden nhw'n ofyn cael ei ystyried yn awkward, neu hyd yn oed yn hiliol, neu yn ofyn y byddent yn derbyn gwasanaeth llai ffafriol yn Gymraeg, oedi hirach, teithio pellach neu hyd yn oed beirniadaeth i bod nhw eisiau gwasanaeth Cymraeg. Dyma un rheswm fod cynnig rhagweithiol mor bwysig. Wrth barhau drwy'r cyfweliadau wedyn, mi sylwes bod 3/4 o'r defnyddwyr yn amlygu bod eu anghenion ieithyddol nhw fel unigolion yn llawer llai pwysig iddyn nhw wrth ddelio efo problemau iechyd meddwl. A deud y gwir, po weilaf awn nhw llai a llai pwysig oedd yr iaith iddyn nhw. Oedden nhw wrth gwrs mewn sefyllfa tipyn brafiach erbyn yr amser oedden nhw'n trafod hyn efo fi, ac ar y pwynt hwnnw, roedd yn gwbl glir iddyn nhw bod gwasanaethau drwy'r Gymraeg mewn wirionedd yn gynyddol bwysig pan ei bod nhw wel. Roedd hyn oherwydd yr anawsterau naturiol mae gwyliau o'r fath yn ei achosi, sydd wrth gwrs wedyn yn cael ei ychwanegu at yr holl anawsterau ieithyddol sydd eisoes yn bodoli. Mae o felly ar ei bwythika un pan fo'r claf ar isa. Fe welwch chi ar y sgrin yma'n hyn ddyfyniad gan un o'r cyfranogwyr a ofynodd lle mae gorfod egluro dy hun o dan bresur enfawr, lle ti newydd wneud rhywbeth rili traumatig. Ti yn y lle mwyaf bregus pryd hynny. Pam gosod rhwystyr yna? Dyna pryd mae iaith yn dod yn rhwystyr, ond dyna pryd dylia iaith fyth fod yn rhwystyr. Roedd y cleifion yn esbonio bod nhw ddim yn sefyllfa ar y pryd i allu ystyried, rhesymoli a gwneud penderfyniad synhwyrol am eu hangen nhw i dderbyn gwasanaethau drwy gyfrwng iaith gyntaf. Unwaith eu bod nhw wedi cydnabod eu bod angen cymorth, cael o wasanaeth sy'n bwysig iddyn nhw a dim byd arall. Dyw'r ffordd gaeth y gwasanaeth hwnnw i ddarparu iddyn nhw, ddim hyd yn oed yn ystyriaeth, ac fe eglurodd mwy nag un y gallai fod yn Ffrangeg, yn Sbaeneg neu'n Punjabi, ac ar y pryd bydde fod ei mosh gan nhw. Dyma rai dyfyniadau pellach. Dwyt ti ddim yn sefyllfa ar y pryd i ddeud, hang on am funud, dwi'n mynnu bod fi'n cael hyn yn y Gymraeg, achos actually, gen ti bethau mwy, dydy o ddim ar dy reidar di. Ar y pryd, doedd dim bwys gen i pa iaith oedd yn nyrs, achos o'n i'n teimlo mor wael yn ddyddiol, ymlaenoriaeth i oedd gwella a hynny cyn gyntaf â phosib. Dyma reswm arall felly fod y cynnig rhagweithiol mor bwysig. Bore yma, mi glywon ni yn hyflwyniad Meili Smith fel Cyngor Gwynedd i dewis ei ffrind hi, Nia Gwyndaf, sydd wedi cyfrannu at gyfrol galar y fi i beidio derbyn consela oherwydd na fydde ar gan Gymraeg. Mae'n deud felly bod iaith a cyfrwng iaith y gwasanaeth yn gallu rhwystro rhywun rhag cael gwasanaeth o gwbl sydd yn beryglus ofnadwy mewn sefyllfa mor bregus.
Ac ar yr egwyddor hwnnw, mi nes i holi'r cleifion a oedden nhw'n teimlo bod iaith yn cyfrannu at faint oedden nhw'n ddatgelu. Yr ymatebion cychwynnol syml pendant ges i oedd nacdi. Nacdi dydy iaith ddim yn cyfyngu faint da ni'n ddatgelu, achos dwi'n gwybod bod rhaid i fi ddatgelu does. Mae rhaid i fi ddatgelu os dwi am wella. Ond diddorol iawn oedd y dystiolaeth hollol groes wrth drafod ymhellach. Eglurodd rhai cyfranogwyr. Petawn ni'n siarad Saesneg, dwi'n meddwl basa ymelaethu ar bethau cymhleth yn ormod o ymdrech, a baswn ni ddim eisiau plethu. Dwi yn meddwl efo'r gwasanaethau Saesneg oedd gen i lai o fynadd oherwydd rwystredigaeth. O'n cweit yn gallu cyfleu'r neges yn y ffordd iawn. Wedyn o'n i'n meddwl, wel, os dwi'n mynd i gallu cyfleu hynna'n iawn, dwi'n sicr ddim yn mynd ymlaen i siarad am rhywbeth dwysach. So mi oedd o'n cyfyngu dewyllus a da allu cynhenid fi i drafod rhai pethau dwysach. Roedd yn glir bod gorfod defnyddio gwasanaethau drwy gyfrwng ail iaith a phrofi rwystredigaeth yr anawsterau mynegiannol yma yn gallu cyfyngu datgeliad y defnyddwyr gwasanaeth, bod y nifer yn helaeth ohonyn nhw'n anymwybodol neu yn gyndyn o gydnabod hynny. Gall yr amhoroddrwydd i gydnabod fod oherwydd nad ydyn nhw eisiau gwneud ffys, neu nad ydyn nhw eisiau peryglu i siawns o gael gwasanaeth o gwbl. I nifer y gleifion felly, ond nid i bawb, fel da ni wedi glwed bore yma, mae gwasanaeth di-Gymraeg wrth reswm yn llawer gwell na dim gwasanaeth o gwbl. Ac felly mae'r tebygolrwydd y byddent yn gofyn am wasanaeth Cymraeg ac yn bendant ei fyny fo yn isel iawn. Ond wrth gwrs mae'r risg mawr ynghwm a chyfyngu datgeliad mewn therapi. Gall y fethiant yma i ddatgelu effeithio ar gwrs y driniaeth ar ei hyd ac yn y pen draw ar ei gwyllhad. Yn wir gall fod yn beryglus. Dyma pam mae'r cynnig rhagweithiol ydy'r unig ffordd i sicrhau gwasanaeth a hawliau cyfartal sydd heb eu cyfadawdu i'n defnyddio'r gwasanaeth ni. I orffen, dwi'n dymuno dangos fideo byr i chi. Yn y fideo hwn mae 4 unigolyn sydd wedi derbyn gwasanaethau iechyd meddwl yng Nghymru a oedd ddim yn rhan o'n ymchwili,